Trí, dó, híon, náid, bew, díríomh bríanann seo go léamh na nóíochta as Meiriceá fi Meiriceá éireann ar don tríú lá saon 2016. Ní le gomach cúpla meán scéal inniuh. Scéal I bhíréí an atá in chúiseóirí sa Cogaidh heas tí cúiseannaí leagan síos I naigh Uachtarán na Cogaidh Parc Geun mar gheall díal nó mangracht tionchar Meiriceá go manis dagin an sé sadéir ón termar sin ceart tá gceiste má tá tionchar agat abrú sé rialtas nó ar chomhlachtaí ar nuas féidir éit an tionchar sin I gcíal agus táthar ag cur in I lé an Uachtarán seo Parc Geun gur díal sí a tionchar do dhaoine bhí gíre chusisteach a bheit hacup sa tír agus tá scanal seo ag bá an rialtas. Tá sos Cogaidh, sos lámhaigh in Aleppo agus tá an rúis sás de moratórium Uisíne áma a thuirt don moratórium in Aleppo chun seans a thuirt do na ceannarcaí an chathair sin ágáil. B'níd na scéalt idirnáisiúnta. Scéalt náisiúnta. Tá tionscal an Gual feiteach go gcuirfear Cáin charbóin orthu. Gaman le scéal sé go gcuirfí Stát Washington Cáin charbóin ar Gual agus go níos beag for áilmhaireacht dá réir agus go díaltaí clúanna náisiúnta teachtas seo. Níl mór an eile le rátha go faoi sin. Drugaí Ailse. Ar nó is rud tromchúiseach I Ailse agus táthar ag tuairisciúin seo go bhfuil éifeachtaí láidre ag drugaí Ailse ar a gcorp thar an méid dhéanann siad don Ailse féin. Go neamh vinnic ní éis an focail do bhaimiis is maidide mé ar leid is féidir an focail cumú gan deacracht go hanamh go bhfuil ceirtarm go hanamh is féidir leis na drugaí seo a úsáid san an chóras Imdhíonaachta Domáiste dhéanamh don chraí freisin. Ní chuireach sé sin aontas ar aoine dearthain. Drugaí láidre is sé iad seo agus caithfí do úsáid go cuaireamach agus go feasach. Tá dheisiil sa bhrancs, well,
bud hin rud nua an sin bhí an deichiil sa bhrancs go hanmhinic. Ach sa chás seo tá deichiil sa bhrancs mar gheall Barnes and Noble a bheithic fágáil an cheantar sin rud ágan 1.5 milliún daoine sa cheantar sin go léir gan siopa leabhar ginearálta. Tá sin sách donna sílim. Ach cóirtha sin síl mar atá sé faoi láthir tíorainn. Go nó. Níor smaoine mé ar an téarma seo mar théarma go dtí seo ach idirlíon na rudaí. Agus seirtá geistin seo is dócha níor léiméis teacht sa scéal ná go bhfuil go mbeidh an cusneúr agus an toaster agus an microhanán agus na gléasanna eile I dtheach go léir ceangailte isteach leis an idirlín. Agus táthraigh tuairt le fios go mbeidh heiceálathe in am cód mailíseach nó cód miscuiseach spre go héasca díreach mar a dhéan faoi le vírus flu. Léitir é. Tá gáchar faoi dheire ag géile. Is beidir ná chuimhine seo bhí agra, chuú agra ar gáchar mar gheall ar rudaí míleathacha a ógrú. Sílam ní chuimhne go bhaileach ar do tharla faoi Hulk Hogan. Agus bhí na milliún dollar cúti bhí gceist. Well faoi dheire thuchra siad an tagra cuairte ar 3 milliún dollar. Ag dúnú cás a rinneú siambal saoirse na meáinde. An éistin aine leis Fed, sin an Bank Federálach, an cúlachiste Federálach, ní éistíim se leo. An táim ar fad tugann siad le fios, béidir, go mbeidh siad a gáardú bunráta an ús. Well, tá siad tríis chomharthú nó táscú nó rud a chéint go mbeidh an bunráta a gáardú mína nullag. Ach do neannach siad é sin in áiríre ná a bhíú airgid a chur in ngeall air. Ní féidir iad sé dúint. Tá Facebook ag fás go 60 tugann siad le fios gur thug 1.7 billiún cuairteoirí cuairt ar Facebook in aine míosa. Agus gur bhéadaí sé a bhrábach dá réir sin go dtí 2.8 billiún dollar chomhaird is Facebook. Tá sáin telefíse ar siúl in Los Angeles mar gheall ar chlifií na Dodgers, na LA Dodgers. Nar tháinig siad nas na Brooklyn Dodgers sílim sé. Tá bhealach cábla ag na LA Dodgers ach mar gheall ar sáin agus dlí agus agra dlí
agus cean frithrostoch go háirithe tá lí á chur chomhlacht ar bhain DirecTV nach chuil mór an mesa a go marthab as an sáin seo spreaga. Tá na stáitiantathe gur ladar níhe na stáitiantathe ag chur cum leis cin a ladar isteach sa scéal ag tuairt fis go bhfuil cléan fortachas i gceist sa scéal. Má tá Glenda Jackson 8 bliana d'aois tá sí fós i gceist oidreach de Sasanna agus is cosú well ní dheacha mé an scéal ach dearan go mbeidh sí déanna King Lear mar déantar tagart in sa ceann líne do dreapadóireacht chlíomh Lear. Fair play to him, tá sí déanar tá sí tógáil róil firin mar sin stíl agus fashion. Bhíoh sé ina nós i measc Ísargid agus bling cruinethe tochain agrú cóiseach tochain agrú ach le tamil an nús tá siad ag callúint an drithle agus an lonra. Ní rudaí gliscrunacha iad ní smú agus smailm an immert socail sa scéal seo is tearla daoine gan chorus party bithe bheith acu. Ní féidir éis na eist trú an bhfuil sé ní féidir. Fuair James Galano spás bé sin cóidí hóir Nancy Reagan agus deiscríomh an bhirteach ob fashion starre an tíbáin. Cheart fashion cheart fashion agus an teachbáin a bheith ceangailte ní dóide mé. Well, chríocht nói mé sin iad na scéalta móra don sríú lá mína saona 2017 agus tásúla agam gur bhain sibh leas éigin astú agus go mbeidh muid ag caintear chéile arís sarabhaid idir dálín guim ra dé oribh go léir.